Nɛr malä kɛ nhiam kɛnɛ a diaal kɔn tin ba ruany liŋ gua̱a̱th ɛmɛ kä Nuer Online TV channel, bia kä mal. Ɛn walɛ cäŋ 22 kä pay bäkɛl ruɔ̱n 2025, banɛ jɔw mɛ banɛ jɛ liŋ. Mëë ci Doctor Riek Machar kɛnɛ Kiir Mayardit mal tha̱a̱ny kɛ ruɔ̱n 2018, cu lɔc nɛn ti ŋuan tɛth ɛlɔ̱ŋ kɛ ɣöö ci mal cɛ ben. Cu lɔc nɛn ti ŋuan cu tɛth, cua guic ɛn ɣöö thilɛ ko̱r mi bi rɔɔdɛ nyɔk. Ɛn tha̱a̱ny ni mal cua guic ɛn ɣöö bɛ cuɔ̱c ka̱p cuɔ̱ŋ rɛy wec kä South Sudan kɛɛliw, kam Nuääri kɛnɛ Ja̱a̱ŋ. Cɛ Nuääri moc kɛ ŋa̱th mi di̱i̱t ɛlɔ̱ŋ ɛn ɣöö ci cuɔ̱c ɛmɔ cɛ thuɔ̱k. Ɛ kɛn ci cuɔ̱c ku thuɔ̱k, a kɛ ci ben ɛ gua̱a̱th kɛ kui̱ malɛ. Ɛ bi naath ku cieŋ kɛ mal, kä bi nɛy diaal tin te kä kɛmni, tin te cuc kä mi di̱i̱t kɛ kɔr run ti ŋuan, ti ci cuc kɛ gua̱a̱th mi bäär, bikɛ ku loc dho̱rikiɛn, bikɛ loc ciɛnikiɛn kɛ cuɔ̱c ɛn da̱a̱n ɛn cikɛ cuc kɛ jɛ kɛ thil malkä rɛy wec kä South Sudan. Loc Doctor Riek Machar kä Juba kɛ ruɔ̱n 2018, cu lɔc nɛn ti ŋuan tɛth ɛlɔ̱ŋ kɛ jɛ ruɔ̱n ɛmɔni. A ce̱tkɛ gua̱a̱th ëëdan mëë wëë kɛ ruɔ̱n 2016 mëë ca mal mëë ca jɛ tha̱a̱ny, cua guic ɛn ɣöö bi mal bɛ ku te thi̱n. Ɛ kɛ cuɔp Doctor Riek Machar rɛy wec kä Juba, cu tekɛ pɛ̈th ti tɔt kä kɛ kɔrɛ, cua jɛ yua̱n mac ɛ Kiir Mayardit. Cu lɛni jiɛɛn rɛy wec kä Juba, kɛ ko̱r mi di̱i̱t juɔc kɛ jɛ raar. Kä naŋ kɛ jɛ kɛ tet ɛn ɣöö bɛ mal bɛ jɛ wä rialikä ɛn wi̱ni. Cu lɔc nɛn ti ŋuan cu tɛth ɛlɔ̱ŋ ɛn ɛ kɛ wädɛ kɛ 2016, 2015, 2016, gua̱a̱th ëëdan ɛ la̱t kɛ mal kɛ jɛ. Duundɛ ɣöö cu fail ɛn mal ɛmɔni. Kɛ jɛ ruɔ̱n 2018 mëë ca mal mëë ca jɛ tha̱a̱ny, cu lɔc naath cu tɛth ɛlɔ̱ŋ. Gua̱a̱th ɛmɛ cuɛ ŋot bä cäŋ ni mëë ca mal ca jɛ tha̱a̱ny. Kam Kiir Mayardit kɛnɛ Doctor Riek Machar. Cuɛ ŋot bä wä na kɛ lia̱a̱ kä Upper Nile kɛnɛ Fangak, kam Ja̱a̱ŋni kɛnɛ Nuääri. Alo dec ni Kiir Mayardit la kɛn Nuäär lɛ kɛn ka̱a̱m mɛk bi kɛn kɛ näk. Cuɛ ŋot kɛ mi nakä ji̱ wec ɛ dec ni Kiir Mayardit, la dec ni SSPDF, South Sudan People Defense Force. La waŋ kɛn duël kä däk kɛn wi̱i̱ Nuääri. Kɛ cam mi lät kɛnɛ kɛ piny kɛ ɣöö nɛy ti naath rɛy mal kɛn ɣöö guic kɛn mal ruɔ̱n 2018 ɛn ɣöö ba jɛ tha̱a̱ny kiɛ ba jɛ rialikä. Ba transitional government ba jɛ dhil kuany. Duŋni ɣöö nɔmɔ ci jɛn da̱a̱n tekä many kiɛ kä ca̱r Kiir Mayardit. Kä kɛ kɛn ko̱ri diaal tin tɛ̈r kɛ rɛy wi̱c kä South Sudan, bɛl kɛ Nuer White Army, dee cɛn bo̱r. Jiɛ cɛn bo̱r rɛy Nuääri mɛn gaŋ tëk Nuääri kɛ wäär kɛnɛ cäŋ däär bɛl kɛ jɛ. Ɛn ɣöö ci kɛn ro̱o̱diɛn dee gaŋ kɛ dec ni Kiir Mayardit ala dec ni SSPDF. Ɛ cäŋ ciaŋ kɛ jiäk bäni ca jɛ go̱r nɔ tëëk mi dee kɛn ɛ lar dee kɛ biɛt lɔrä baaŋ nɔ. Nɔmɔ mi lat kɛ Ja̱a̱ŋ. Kɛn nɛy diaal kɔn ti la Nuäär in mɛt kɛɛl kɛ kum Kiir Mayardit kɛ ŋäc kɛn ɛ gua̱a̱n ɣöö jiɛ cɛn bo̱r ɛ kɛn la tëk Nuääri mɔ. Mi thilɛ kɛ, ci Nuääri ci kɛn dee tëk kɛ ɣöö ɛ kɛn ŋuɛ̈ni Nuääri ɛ kɛn nɛy ti kɔn tin te cäŋ. Mi tëëkɛ mi ci tuɔɔk kɛn nɛy ti kɔn la mal a jiɛn bi kɛn wä. Cɛ mi ca ɣɔk ca ɣɔk kual ɛ Murleni kiɛ ca ɣɛ naŋ ɛ nɛy ti cɔal kɛ ti bär kiɛ tɛɛt. Mɛn Ja̱a̱ŋ bä kɛn nɛy tin kɔn tin la ro̱diɛn ɛ yuth bi kɛn ɣɔk tɔ̱tɔ̱ bi kɛn kɔ luɔ̱c jɔk ŋäc kɔn mi daanɔ lɛr rɔɔdä. Ɛn mɔ mi lät Jiec ɛn bo̱rɛ kɛ ɣöö gaŋ kɛn ciɛ manikiɛn. Ŋot ɛ bä bɛl kɛ kɛn thi̱n i̱ wa jakä Nuääri kɛ ɣöö bakɛ näk cua rɔ̱dun jiec. Kɛn ŋuɛ̈ni Nuääri ciaŋkɛ kɛ jiäk ɛlɔ̱ŋ ɛ kumɛ Kiir Mayardit. Ciaŋkɛ kɛ jiäk kɛ diecni SSPDF. Duap kɛ kɛ, yan kɛ kɛ baaŋ, yan kɛ lɔr baaŋ ɛ kumɛ Kiir Mayardit. Kä na̱k kɛ kɛ. Kɛ rik diaal ɛ ti kɛ ti la̱a̱t kɛ rɔ̱diɛn. Kä mi ci wä guic jɛ guäthdan ɛn lɛt kɛ rɔ̱diɛn thi̱n ɛlɔ̱ŋ ɛ Juba. Juba kɛnɛ Malakal kɛn guäthin kɔn tin ciaŋ kɛ Nuääri ɛ jiäk thi̱n ɛlɔ̱ŋ kiɛ na̱k kɛ kɛ thi̱n. Mi guic kɔn ta̱a̱ ëëdan ci ko̱r cɛ tuɔɔk ɛ jɛ. Duël wal tin te rɛy wec Nuääri. Cua cu päl kɛn ɔ ɛ kumɛ Kiir Mayardit. Cäŋ ɛ luäk ɛ thop kɛ thi̱n. Ca luäk ca jɛ thop ca wal ca kɛ käm na thilɛ mi lot rɔɔdɛ. Mɛni juath cikɛ rɔ̱diɛn cu rep bä rɛy Nuääri kɛ ɣöö thilɛ luäk mi bëë kä Nuääri tin kɔn in te kɛɛl kɛ Kiir Mayardit bi nɛ kɛn thilɛ mi luäk kɛn Nuääri. Wänɛ cuɔ̱c kɛ mi rep bä rɔɔdɛ. Kɛ ɣöö Kiir Mayardit cɛ ka̱m raar la thuɔ̱k ɛn ɣöö Nuääri kɛ ji̱ tɛɛrɛ Nuääri tin kɔn tin guic jɛ ɛn ɣöö Kiir cɛ na cɛ kɛ ruac kɛ pɛri. Nhɔkɛ ni ja̱a̱ŋkɛ kɛnɛ diaal tin kɔ̱kiɛn. Cäŋ ɛ gua̱th lɛn tin kɔn in thopɛ. Nɔ cakɛ pɛr. Lätdɛ corruption, lätdɛ nepotism, ɛ nyɔk jɛn cɛ dueer di̱n kɛn lo̱ŋ cɛ kɛ la̱t kä Nuääri. Kɛ kui̱c ɛmɔ kɛ ɣöö ci naath ti ko̱o̱r kɛ ruɔ̱n 2013. Cɛ Nuääri cɛ yo̱o̱ päl, cɛ päl cucä. Cu mɛn walɛ mi ruac kɔnɛ thilɛ mi gɔaa mi lɛ rɔɔdɛ rɛy Nuääri. Nɔ. Thilɛ duël gɔ̱rä, thilɛ duël gɔ̱rä, thilɛ duël wal. Wi̱i̱ tin kɔn ti la wi̱i̱ Nuääri thilɛ duël wal thi̱n. Thilɛ kɔn ca̱ri kɔn i̱ kɔn la Nuääri. Cäŋ a car mi gɔaa thilɛ jɛ kɛn dup tëë wal tekɛ na tɔ̱nɛ. Yio̱w diaal kiɛ yio̱w tin jiäkä kä liɛth kɛnɛ da̱a̱p cam kɛ ja̱a̱ŋ. Kɛnɛ tha̱a̱ŋ Nuäär tin kɔn in ca rɔ̱diɛn cuɔt piny Kiir Mayardit kɛnɛ tin kɔn tin jiäkä yio̱w. Ɛ jɛn mi nɛn yɛn ɛ tämɛ dɔ̱ŋ bi tha̱a̱ŋ nath bi kɛn gaatkiɛn bi kɛn kɛ ja̱k kä Kenya, kä Uganda, kä Rwanda, kä Addis Ababa. Kɛn wi̱i̱ diaal ɛ tɔ̱ cikɛ nɛy diaal cieŋ thi̱n ɔ cieŋ nɛy tin kɔn tin ciɛ manikiɛn ti kɛ yio̱w tin jiäk kɛn kɛ Kiir Mayardit. Kä wal rɛy wi̱i̱ ni Nuääri li̱w na cuuc na cäŋ ɛ kuän thilɛ jɛ. Ɛn mal i̱ ca tha̱a̱ny cɛ kumɛ SPLA-IO jakä ba kä moc kɛ kɔamni. Kɛ ɣöö mal i̱ ca tha̱a̱ny ɛ mal i̱ cɔal kɛ power sharing. Ɛ power sharing ɛ jɛn thil mi dɔ̱diɛn mi te kui̱c ɛmi. Mi ca ram kɛ la̱th kä kumɛ SPLA-IG kiɛ kä SSOA ba ram kɛl nyɔk mi la̱th kɛ jɛ kä kumɛ SPLA-IO ɛ power sharing. Kä ti na ko ba transitional government kiɛ kum mi jadid ba jɛ cak mi tekɛ päri. Lɔ dee na wä kä federal system dee wä jɛ rɔɔdɛ ŋa̱c kiɛ state rɔɔdɛ ŋa̱c ɛn ɣöö la̱tdiɛn ɛŋu kuakiɛn kɛ ŋuni. Duundɛ ɣöö ca jɛ nhɔk ben ɣöö nɔmɔ dee jɛ la̱t ɛ Kiir kɛ ɣöö ŋɛɛ jɛ gɔaa ɛn ɣöö tëëkɛ tha̱a̱ŋ ja̱a̱n dɔ̱ŋ dee cuc. Ɛ jɛn mi nɛn yɛn ɛmɔ näk ɛ Nuääri. Ɛn mal i̱ ca tha̱a̱ny mi thiec kɔn rɔ̱dan ɛŋu mi ci Nuäär jɛ ji̱k thi̱n ɛn mal ruɔ̱n 2013. Thilɛ duɔ̱ɔ̱r. Rɛy mal ɣä mëëdan cua Doctor Riek Machar cua jɛ loc kä kɔmdɛ ala first vice president rɛy wec kä South Sudan. Cua la̱th kä kɔmɛ rɛwdɛ nyɔk ala kuäär rɛwdɛ piny Kiir Mayardit. Kɛ kui̱ power sharing ëëdan ëë ca ka̱mɛ. Ɛn kɔm puɔ̱nydɛ thilɛ jɛ lua̱ŋ mi te thi̱n cäŋ ɛ kɛl. Ɛ kɔm mi thil power. Ɛ symbol i̱ jɛn ca ka̱mɛ pua̱nydun ɣöö thilɛ mi lɛt thi̱n. Cua kua̱r Nuääri diaal tin te kɛ buɔ̱m. Kɛnɛ kua̱r di̱cni Nuääri diaal tin te rɛy kumɛ kä nikɛ gua̱a̱th ëëdan. Mëë ŋot mëë cɔal kɛ jɛ ɛn ɣöö SSPDF, South Sudan People Defense Force. Mëë ŋot ɛ kɛɛl ɛ ka̱n ni jakä ɣöö ba bikɛ a diec ni ja̱a̱ni kärɔ̱diɛn. Cua kɛ woc Kɛ gua̱thdan ëë ci ko̱r cɛ tuɔɔk ci Nuäär diaal cikɛ jiɛɛr ɛ wi̱c kä Juba cikɛ wä wi̱i̱ni ti kiɛn gua̱th ëë wä kɛ rin gaŋ thi̱n kɛ kum Kiir Mayardit mëë ci kɛn dec ni Uganda ci kɛn kɛ ja̱k kɛn ɛ dec wi̱i̱ni ti kɔ̱kiɛn kɛ ɣöö ba Nuäär ba kɛ näk. Cu kɛn dec ni tɔ̱tɔ̱ kɛn kɛ lɛ loc kä Juba. La raan ɛ cual kɛn ɣöö bɛ loc kä Juba kɛ ɣöö go̱rkɛ jɛ ɛn ɣöö jɛn ba jɛ wä kɛp kiɛ ba jɛ wä näk. Mi ken raan wä nɔ. Cua mec, cua guäthkiɛn diaal cua kä woc. Cäŋ ni man bum kɛn. Cua guäthkiɛn cua ka̱m Nuäär in kɔn tin mät kɛ Kiir Mayardit. Cua guɔ̱rkiɛn in kɔn tekɛ kɛ cua kä woc. Nɛmɛ mi lat kɛ kum Kiir Mayardit kɛ duɔ̱ɔ̱p mi ŋäcɛ jɛn ɣöö yiɛr ni Nuäärä. Ɛnɔ la raan cua nyuuth dhɔrɛ kɛ ɣöö thilɛ duɔ̱ɔ̱p mi dɔ̱ŋ dee cop jɛ kä Juba gua̱a̱th mi pay na näk thi̱n kä go̱r Kiir ɛn ɣöö dee nɛy diaal in kɔn ti la general Nuääri tin tekɛ buɔ̱m mi di̱i̱t kä tekɛ power. Dee kɛ wä rɛy wi̱c kä Juba dee kɛ cu ruɔt piny gua̱a̱th kɛl kä derɛ kɛ näk dee Nuäär dee kɛ cu thil mi tuɔɔkä kɛ ce̱tkɛ mi tuɔɔk ɛn tämɛ. Ca Doctor Riek Machar ca jɛ yiɛn kä ŋotdɛ na̱kɛ Nuääri rɛy wi̱n tin kɔn in tekɛ thi̱n kä ti Nuäär tëëkɛ Nuäär tekɛ Juba ti tekɛ buɔ̱m mi di̱i̱t ɛlɔ̱ŋ a cäŋ a thokdiɛn ci kɛn ɛ lɛp kä na̱kɛ Nuäär ni ciaŋ kɛ wɛɛr kɛn cäŋ dɛr. Ɛnɔnɔ. Kɛn Nuäär ɛ tɔ̱ tin kɔn tin te dhɔr Nuäär cikɛ nyuur kɛ tetkiɛn baŋ mi jak kä ɣöö thilɛ kɛ duɔ̱ɔ̱r mi tekɛ kɛ. Ci koc ci kɛn wee rɛy wec kä Juba ci kɛn ɛ lo̱k kɛ ta̱a̱ danɛ lɛt Kiir Mayardit kɛ jɛ kɛ ɣöö koc tar gɛn buɔ̱m Nuäärä. Ci kɔn ti diaal ti canɛ kɛ nɛn. Ɛn cuɔ̱cdan kɔn ɛ cual Nuäärä mi ca la̱th thi̱n already ŋäc kɔn ɛ kum Kiir Mayardit. Ɛ guäth tëë kɔn tëë ca yar ɛ Kiir. Cäŋ ni mëëdan ti mal thi̱n. Cua Unity State jakä gua̱a̱th ɛn tɛ̈r kɛ ko̱r thi̱n. Kɛ ɣöö kɛ kɛn tekɛ keyɔn kä kiɛ ti kɛn kɛ border kɛ Ja̱a̱ŋ. Kum Kiir Mayardit cuɛ SSPDF kɛɛliw ala South Sudan People Defense Force cuɛ jɛ la̱th rɛy wec in wi̱nɛ mi. Kä cu puɔ̱nydɛ Kiir Mayardit bä cuɛ Ja̱a̱ŋkiɛn diaal tin te kä border kɛ Unity State cuɛ kɛ moc kɛ mec kɛn diaal cuɛ jakä kɛ kɛp kɛn. Jɛn mi nɛn yɛn ti lia̱th thi̱n ciaŋ kä Unity State in tämɛ. Ɛnɔnɔ. Ɛn malɛ dan mëë ca tha̱a̱ny kɛ ruɔ̱n 2018 ɛ jɛn moc Kiir Mayardit power kɛnɛ lua̱ŋ. Kä ɣöö bɛ dho̱r Nuääri diaal tëë kɔn tëë cɛ dee cop. Cuɛ kɛ cop kɛ ca̱p. Ca̱p mi nyuɔth jɛn ɣöö ci mal cɛ ben. Kä cuɛ dec ni ŋuan ɛlɔ̱ŋ dec ni SSPDF. Cuɛ kɛ ja̱k rɛy wi̱i̱ni Nuääri ti ci te thi̱n wal kɛ ɣöö gua̱th ëëdan ëë ti ko̱r tëë thi̱n kɛn diaal dec ni diaal ëë ca kɛ riɔ̱r. Ca kɛ joc duni ɣöö kɛ ɣöö ci mal cɛ ben. Nɔ cɛ Kiir Mayardit nyɔk moc kɛ power kɛ ɣöö bɛ SPLA-IO bɛ jɛ weaken kiɛ bɛ jakä mi thil luɔt. Cu dec ni diaal lɔc ɛ guäthkiɛn cuɛ kä rep Nasir, Fangak, guäth diaal kɔn tin Nuääri thi̱n. Cu guäthkiɛn cuɛ kɛ moc kɛ dec ni ti ŋuan. A jɛn mi nɛn yɛnɛ ɛn ɣöö lat jɛn ɣöö ti dec ni SSPDF tekɛ rɛy wi̱i̱ni Nuääri. Ɛ kui̱ mal kä mëë ca tha̱a̱ny la ruɔ̱n 2018 ɛ jɛn moc kɛ power ɛ jɛn moc kɛ luaŋä. Cu rialikä kɛ ɣöö jɛn ŋäcɛ plan dan lätdɛ kɛ ɣöö bɛ Nuääri bɛ kɛ näk kɛ ruɔ̱n ɛn te nhiam la ruɔ̱n 2025 mɛ canɛ mi lɛ rɔɔdu canɛ jɛ nɛn. La cua wänɛ dec ni SSPDF bɛ thia̱k gua̱th dan te Nuääri thi̱n bikɛ Nuääri wä näk kä bikɛ Nuääri joc. Mi ka̱n mal ruɔ̱n 2018 mi ka̱n a tha̱a̱ny ɛnɛ ci kumɛ Kiir Mayardit cɛ dee cop rɛy dhɔaar Nuääri. Ɛn mal ëë ca tha̱a̱ny luäk kɛn kua̱r tin te kɛɛl kɛ Kiir Mayardit cɛ wä moc kɛ luaŋ mi di̱i̱t. Kɛ ɣöö kɛn thil ram mi diɛɛr kɛ tëk Nuääri, Nuääri kɔn ɛ cuc ɛn tämɛ. Gua̱a̱th mi nakä thi̱n kɛ wɛr kɛn ɛ cäk däär ni ɣöö bakɛ bök ni kɛ helicopter kɛnɛ gunship kä nakä kɛ chemical incendiary. Ɛn bec bec ɛlɔ̱ŋ kä thilɛ ram mi lɛp thokdɛ kä kɛ. Ɛn ma lat kɛ jɛ rɛy rɛ̈ɛ̈k kä ruaadɛ ca jɛ lät rɛy wi̱c kä South Sudan. Ɛn mal ëë ca tha̱a̱ny. Ɛn peace ɛmɔ mi ca lat ɔni. It was a peace for the capital, not for the villages. Ciɛ mal dee wi̱i̱ni. A mal rɛy rɛ̈ɛ̈kni. Kɛ mi nɛn yɛn Jubɛ ɛn tämɛ ŋa̱rä na kɛ wɛr kɛnɛ cäŋ dɛr. Kɛ mi ji̱n i̱ guic i̱ dho̱r tin kɔn la dho̱r Nuäär dee wi̱i̱ni kɔn kä villages. Cuc na ni na rɛy pi̱i̱ni ni ciaŋ gua̱a̱th mi bökɛ kɛ kɛ dey kɛ wɛr kɛnɛ cäŋ dɛr ɛ Kiir Mayardit. So mal ɛmɔ ciɛ mal dee wi̱c, mal ɛmɔ ni tëë kɛ Jubɛ kä ruaadɛ. Ɛn mal ruɔ̱n 2018 ciɛ mal nɛɛni diaal. Ɛ mal Kiir Mayardit kɛn nɛy tin cam kɛ riɛm Nuääri. Kɛ ɣöö thilɛ mi ca la̱t ɛ kɛn cäŋ ɛ kɛl na̱kɛ ni Nuäär lɔr ɛ baaŋ. Ɛn tɛm mi ci Nuäär wä lɛp ɛ thokdɛ gua̱n thi̱n kɔn tekɛ thi̱n. Ba guic ɛn ɣöö ji̱n ji̱ ram mi jiäk ba ji̱ go̱r ba ji̱ target. Ɛ jɛn daan la̱t kɛ kum Kiir Mayardit. Gua̱a̱ cɛn mi daan ci tuɔɔk ci kɔn liŋ kä jɛ lɛr ɛmɛ. Ban lɛr dɔ̱t ti kɔ̱kiɛn banɛ kɛ liŋ ti bɛc bɛɛc bä kɛ ta̱a̱ daan cuc kɔn kɛ jɛ kɔn Nuääri. Ma ruɔ̱n 2018 thilɛ mal mi cɛ nööŋ rɛy dhuaaran. Of course cɛ kɔn moc kɛ hope, cɛ kɔn moc kɛ gɔɔy luac ɛn ɣöö tëëkɛ mal mi bëë ni ti ŋuan ku kɛn celebrate ɛlɔ̱ŋ ɛn ɣöö ci mal cɛ ben. But deep down there kä Kiir Mayardit ciɛ jɛn lätdɛ. Go̱o̱n ɛ duɔ̱ɔ̱p imɔ bɛ nɛɛkɛ bɛ kɛ rialikä kɛ ɣöö bikɛ Nuäär bi kɛn kɛ joc bi kɛn kɛ näk. Ŋäcɛ gua̱n tɛɛrun ce̱tkɛ mɛ Kiir Mayardit ŋäcɛ gua̱n tɛɛrɛ. Ɛn ŋäcɛ gua̱n tɛɛrɛ. Ji̱n ŋäcni gua̱n tɛɛrɛ. Ɛn bia tek mal ban jek mi dɔ̱diɛn. Bye bye.